Иза ас хьалха эфирехь жоп делира цу хаттарна, со гал ца ваьллехь, я гӀазкхийн маттахь ера дага ца догӀу суна, нохчийн маттахь ера дага ца догӀу суна. Ша иза деана дац, иза Фулейджо ма-алларе, Делан Элчан сахьабашкара, ша Ӏийд ма дац, и мархи бутт Ӏийд дац. Мархи бутт ша Ӏибадат бутт бу, къахьегам бутт бу, джихад бутт бу, буьйса латто бутт бу. Иза Ӏийд дац иза. Сам по себе мархи бутт Ӏийд дац. Ткъа иштта берашна хуьлий, цхьа берашна дагадаккха, цхьа, масалан, цхьа царна, цхьа хӀун олу цунах, ала цаьрга тидам байта, уьш Ӏамада, царна цхьа хийцам беаний хаийта, иштта цхьа берашна, масалан, и лелош хилча-м галдаьлла хӀума дац иза. Амма хӀинца цхьа нахах тарбала гӀерташ, я керист нахах тарбала гӀерташ, я кхечара лелош дерг леладан гӀерташ, ша в общем праздник ма дац, и мархи бутт праздник бац. Мархи бутт Ӏибадат бутт бу. Цундела Ӏибадат тӀе тидам бан беза. Муххале даже цхьаболу Ӏеламнаха межиг чохь, масалан, и хӀуманаш леладара лар тӀехь дац, цундела цо тидам дӀа а озабо, тӀаккха ламаз деш волу сагана новкъа ло а йо, ткъа цундела и хӀуманаш ца леладара гӀоли ду цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча и салафашкара, Делан Элчан сахьабашкара деана дац-кх иза, цара, масалан, мархи баттана чохь цхьа кечамаш беш, цхьа хӀуманаш хьалтуьйсуш, я, масалан, цхьа хӀуманаш леладора аьлла. Валлаху аӀлам.